Díríb a cháide Scoil Áine agus bhhail an buchas le Gaillideachas a 7 thuirteam a bheith anseo inniu. Tá mé chun riint gan natóirí a riint leh ar taide a rinne le cúpla bliana nuas agus cuid gan na Dea-chleachtais a deascar ón taide sin. Sin tanimitar an taide ná inneocha ar na Dea-chleachtais a bhhain leis an nasc idir naíonra agus an bunscoil a gantar lochalach Gaeltachta a neartú, chun feasach tuismothirí Albert le linn feidhmithe an fallasaí an éideachas Gaeltachta. Now, cá me bheith fíornach léh, déitin teidil a bhád ní sciire a bheith tucaíam ar sin, sa bhaid múntirí a níorne. Déitin mar hampla rud a cinnt ar nós, cechaí féidir len Ghaeilge chur a méalna tuismothirí atá seasa a gataí na scoile, a Scoil Gaeltachta. Mar hánig sé, bhí sé ar nós lightbulb moment chum maidin na mórnigs me go le seachaigh Scoil. Seachaigh Scoil a bhí ag feidhmiú, bhí muid cheir bliana is fallasaí go éideachas Gaeltachta ag an nám sin, agus bhí me cluisean na tuismothirí agus sé de fógad sláánnig na gasúir, agus bhí me rá gur scoilt mór mílteach idir na cúpla céim ón ngeata isteach go dtí an rang lán Mhuineacháin agus gur scoilt mór a bhí an go na gasúir sin. A bhí go listeach a rang, a bhí go hilas go thomláin a riocht trí Ghaeilge. So dúirt me meastú cén fá, which is seo ag tarlú, céir de tá muide ag déanana chun cabhar leis nó ra muide déanana rud a cinnt mar Scoil a bhí churbach agus ra aon rud a déitach muide dhéanana chun fiosach ar. So ar dús, chun cóhéic sa thuirt chuoib, tá má múna am an Scoil ar imime na Gaeltachta a gunda na Gaillimhe. Tá fás mórteach ar an Scoil a riint blianta, tá tríomh na dhéag múntirí intí agus gáichead bhí cear páiste. Tá Scoil ag lecha páirt sa céim aitheantas mar Scoil Gaeltachta agus sa muid fannacht bhí láthair go faideach le aitheantas a áil mar Scoil Gaeltachta. I fici híon tóg naíonra nua ar Laura na Scoile agus tá si faoi stiúr an bhórd banisteachta. Tá beirt stiúthir inte agus tasfas le scórpáiste ag freastal ortha. Nuair chuime a tachailt ar dús ag tús má chuid taide dhearma seach ar an ballasaí go éideachas Gaeltachta. Tá aitheantas tucaí go naíonraí Gaeltachta in san ballasaí agus a aitheantas tucaí freisin ar chomhpháirtíocht naíonraí tuismothirí agus scoileanna na Gaeltachta. Tá ballasaí deanta suas go seach goún tacaíochta agus bhí me se a brenn go sonrach ar an dácheán deire sé sin. Solahar éideachas sna luhblianta a láidriú agus feasachta Albert cumarsáide a dhéanana le tuismothirí agus taú leo. Now, margheall go rá an naíonra nua glán ar láthair na Scoile, ceap me gur deis maithe bhí an béidir iireachta dhéanana feasach tuismothirí a bhéadú agus cóhpháirtíocht a neartú, a meas na páirtí leasfuire siad sin an páiste, tuismothirí, naíonra, an Scoil agus agrachtaí tacaíochta pobl ar nós an Bheatha Teanga, Gaeloideachas agus Cág. Is dóigh go bhéit farrág ra méid gur gríma ála na tuismothirí ag lua is síl nó i doras éideachasúil a gcuid páistí, agus lua ina doras hain ag sutta éideachas. Tá brúnar. Bhí ceach min imi ra go dtín céad slán an eile. So sin é, bhí mé gur breanú ar conas a bhéitach muid ólas a chuirt go tuismothirí. Tráthúil go leor an nám a rud a cháir go mór le a chuid taide dail sé éad éideachas na Gaeltachta a riint fáilteúchan an bblion céanna. Siad san staidir taide agus meastarachta an scéim aitheantas Scoil na Gaeltachta agus rá seoir de bunscoil na Gaeltachta, náisc a chrothú idir bunscoileanna agus síomhna luaolama agus náisc brúnar, náisc a treisiú idir bunscoileanna agus síomhna luaolama agus cuaram. Is a gán go na tróiricha sin a tháinig me trasna ar dús ar Beatha Teanga. Now, mar a tháinig sib trasna seo fós bhuailinn go mór roimh breanú ar. Siirde tá an ná leabhar an chuimsíoch agus suíomh idirlíne ina bhfuil ólas an fracticúil ar conas an Ghaeilge nádúra a chothúg sa churcha cinn in san Scoil agus a bobbal na Scoile go generalta. Cuid na réimsí tá clúdaithe ná an Ghaeilge sa glós, feasach teanga chothú, an coiste Gaeilge agus an ceanna bhí musidí ruir ná ról na tuismothirí.
Is an seo a forma chuid gan na sprág cheistena agus sprág smuointe a chomhralam agus mé dearam chuid taide. Is féidir fersin an leabhrán seo a úsáid mar chuid go a phlean feabhsach an scoile agus phlean féin bheastareacht scoile so bíúí brenn air. In na dhéis sin, chum me láirt le na tuismothirí na ránfortaithe a bhí go mór mar stoi sprág go gomsa sa taide seo, chum me cant le príomh-mholtaí, Roinneann, stúrthar naíonra agus na heficí pleanála teanga chun picú omlána áil, agus riine me chuid go na tarí neslib ar an taide sin. So, bhí go leor bont táistí agus thuairiscí chulik runnig na ránfortaí a gur go leor bontáistí a bant leis an naíonra seo a bheith loníthe ar láthair na scoile é. Ní rud gnáthach é is scoileanna Gaeltachta. Agus higus céim fá go méidir gur a cúis leis seo. Leis an trúr príomh-mholtaí a rinne me taide orthú nó lear me lethú, bud príomh-mholtaí riaracháin a bhí an tú. Agus dad bhí siad trúr go rá breis ebre a gceist leis seo. Agus nach neorna an riine cho ééis go dóibh, ag tús nar thosaide amach chun conas naíonra a aimimú ag gceart. So bhí breis ebre a gceist, ceann na feiban eile bhí acu dúisiad na daoine arcú le haon naíonra, daoine arcú le Gaeilge, daoine bhí eilte agus an sin daoine chuneal. A bhí míhall is a caiint faoin níos túisce is feidh mór é faoi láthair daoine a chuneal in san airnáil sin, airnáil atá fíor hábhachtach. Ach, bhí go leor bontáistí a bháin le naíonra a bheith loníthe ar láthair na scoile. Chuid acu sin na bunscoil go fáiste, muí agus comport an fáiste, nasc feicalach leis an scoil, faointí páiste an scoil, intróid Gaeilge an chláán agus dearfacht ó fáistí agus tuismothirí. Ba cúistíma é ar bhealach nuair a chuime a tochailt ní stefne agus nuair a bhreanna meisteach sna áitina a bhí na páistí an cóthart páistí bhí aine bhí chláirthe dún fici dó. Cén réamhscoilíocht a bhí fáte acu. Chnig me na rastal ach trí fan géad don na naíonán a bhí aganne ar naíonra nó naíonra eile ag an nám agus go rastal formhar acu ar seirbhísí eile cuairim leanaí a bhí ag feimú a spéirla. As be seirbhísí cuairim leanaí ba bhú an chúis a bhí le seo. Thuairiscí na tuismothirí freisin gur tháinig 69 fan géad na páistí nua a thosailint na rangnín an hóisiir a fiche dó chugan gan Gaeilge nó ar bheag an focail. Agus is mór an trúa é sin, marall nuair is muoine tú ar tá rábhlíonn inis siar neisce ag éon fáiste atá ag freastal ar seirbhísí cuairim leanaí. So détí rábhlíonn a chahabh in san naíonra, chur sa molachan sin rábhlíonn lán Mhuineacháin na rangan na naíonán agus sé tá páiste bheith go leisteach a rang a híon le chéire bliana lán Mhuineacháin fáte acu. Dhéanach sé difricht mór gan Eois teanga a bheith in san rang sin. Nar a ceistíún na tuismothirí ar a gcuid an Gaeilge hain, chonachas gur 8 fan géad acu a bhí in Gaeilgeirí lífa agus gur béir le bháin a bhí ag beag nach 5 fan géad acu. Agus nar fistrú cén fá go méidir go rá an aspa Gaeilge acu, nó gur se de gúsáid, nach ra se de gúsáid an neirt an Gaeilge ar hímpelacht an scoile, drogal agus imrí faoi botúna dhéanana na cúisina smú a thuairiscí siad. An takeíocht de smúbhí tastal wathú an Scoil, rangan na Gaeilge agus ócáidí córa a bheith ar fáil dóibh. Mar dear tuismothirí bháin, his father's a fluent Irish speaker, so we should be okay. I need more lessons and become more confident throughout the years. Ríist ceachtainna agus aspa muíine na cúisina ba bhú hasmachtamsa. Siad na Maltaí smú tháinig ón taide nach rá tuiscint omlán ag forbar acu ar an Mhuineacháin ná ar an bailsaid ú nGaeilge Gaeltachta. Bhí go leorgan na tuismothirí nua bhí teachta seach sa Scoil nach rá ólas bheith acu ar an bailsaid ú nGaeilge Gaeltachta. Léirú gur géargáil é straitéis feasacht agus dáilte a tuismothirí an naíonra agus an bunscoil.
Malú páistí ólais a bheith ar fáil de hisismóirí a bheith chlárú ag gcuid páistí in san naíonra agus sa Scoil. Malú fisrú maidir le féidireachtaí seirbhísí breise a chur ar fáil ar nós iarchúram leanaí, tá go leor scoileanna faoi láthair a dhéanamh seo, margheall a riachtanis tuismóirí, tá siad ag chur fáil clubbanna hís scoile, tá siad ag chur clubbanna beag go Aberbáile ar fáil, agus is margheall a riachtanis tuismóirí é. Malú gur chóir múntear an Scoil a aimimú mar efigach idir chaidrih, idir naíonra an Scoil, tuismóirí agus takeíocht pobl. So go ige mach ná nasca i dhéanana idir an tólas seo, agus é rint, mar ní féidir leis an príomhhéide é dhéanana an tamar fad, ní féidir leis an rúnaí é dhéanana, má tá daoine cinnt ránithe chuna é dhéanana, tá sásta é dhéanana, well, cabhainn sé go mór an ólas sin a scape. Agus na riachtanis atá bhain tuismóirí a bheith anrúd cinnte dhéanana fuatha. Malú gur chóir chlár fógraí a bheith thuas in san Scoil gona tuismóirí le ólas faoin nGaeilge agus ólas a chur ar thaobh idirlín an Scoileach an takeú leis na tuismóirí nua. Malú páistí a bheith mar gníomhaní chun nGaeilge a chur chun cinn ar Scoil agus Somália agus Laura mé beganí faoi sin ar báil. Malú Roinneann Áine Ní Thuathail agus ócadí sóisialta ar nós circle chóra a agrú go rialta gan na tuismóirí agus bharrta muid freisin mána dearfach a bheith agan don Scoil agus é ósáid ar chóreagras leis na tuismóirí. Agus an ceann rana muid ná is féidir le. Ba taide gníomhach a bhí i gceist leis an taide seo agus bhí idir ghabháil ar siúl leis an taide. So mar fáirt gan idir ghabháil seo agrú session ólas go hisismóirí nuan na naíon an sa thosaiste ar Scoil. Now, bhíoch na naíon an de teachtasteach ribh seo ar fa uach le duna go leor scoileanna éag, bhíoch na tuismóirí teachtasteach le capán té agus churanna an múntear agus an príomhhéide ach dúirt muid gnéanach muid é beganí níos fearmáil an tám seo sa chuirmuid meach na cairecha bhí chur láir gceist agus instant gur láir sin rion muid ólas le na tuismóirí faoin nGaeilge in our Scoil. Faoi an lua Mhuineacháin, faoi an páistí Gaeloideachas Gaeilge Gaeltachta agus an thabhairt agus na buntáistí a bháin leis an thabhairt sin. Bhí teolas a churmuid in san gur láir seo, bhí sé bunithe go sunnach ar an aspa ólas a bhí léirithe ag na tuismóirí na ceisteairí a churmuid arú ribh sin. Laud an taifigach Bheatha Teanga freisin lo mar gheall na tacaí a bhí ar fáil agus an Ghaeilge an ceantar. Now bhí páistí ólas agan go na tuismóirí freisin, le ólas bhí na tacaí a bhí fáil ón Scoil agus tacaíochtaí pobl. Bhín leabhair an beag sin din córa ó Gaeloideachas bhí sé sin bhForbacha agus is leabhair an beag ionintach í go dírithe go ddíireach ar tuismóirí agus úsátear an leabhair beag sin le cuid gona a ranganna a bhíonn ar fáil gona tuismóirí. Curú rá pedlis le chéile gona tuismóirí ní mar rá bhuiid siad cosúil le na cíne chuirns móra le go rí ar fáil achas tús é agus tá siad seo ar thaobh idirlína na scoile i ríist. Tá go leor áisina ar na pedlis seo gona tuismóirí, go leor ó Gaeloideachas go leor ó Cág agus tá siad a ríis dírithe ar na riachtanis atá ag tuismóirí na scoile seine. Tá Bheatha Teanga naíonra freisin specinn sin sin, le go Gaeloideachas go leor áisina sin, go stiúrthirí an naíonra na daoine tá gobar an le carú leo san freisin. Curú ceisneoir ar na tuismóirí tar éis sin idir ghabháil faoi an idir ghabháil é féin, agus ceangan na toirí is suntasaí a theas amach domsa ná an ceann ar bháin leis seo. Thuairiscí 65 fan géad gan na tuismóirí gur rafún orú a go nósfuirí de Gaeilge a bhéadú tar a bhí an dearfach. So céir de támatí déine ó chin, well tá an na heficí Bheatha Teanga a gobar go crua lena tuismóirí le ólas a thuirt dóibh agus le cúna thuirt dóibh agus ceann na riachtanis bhí wathú ná ócaidí sóisialta chun a go Gaeilge a chleachta agus a ríis fecinn sibh an leabhair beag déan córa bhí sé sin thcían. Tá neart cóirí chuirtar timpeall na scoile ein, an ceann láir sin,
an ceann an garbhán, tá sé sin crochta ar fillir na scoile. Le meabhar beag gur thuairt go na tuismitheoirí go mé muid asúil le cúpla focail. Agus mar bhí me caiinte na cinnte réir, tá sé deacar ar tuismitheoirí. Tá sé deacar ar tuismitheoirí rá, have a good day. I'll see you later. Tá sé deacar muid an folklór thuairt dóibh, tá tú caiinte ar neimsir loireacht, tú caiinte ar neimsir áisteach. So is meabhar beag dó bheith is cumalinn fiúin mar úsáidn siad béarla ach go gluise muid iad ag labhairt le Gaeilge le Scoil Gaeillimhe páistí sulla rachan na gasar seach ins na seomraí ranga. Tá go leor caiint faoi láir faoi go an scoilire agus ceann na bailís fearr go féidir éis na chun cinn ná trí coiste na Gaeilge agrú in Scoil. A rís tá go leor ólas ag Gaeloideachas an seo ar chunas coiste agrú. Thosa muide mé an fómhair cáte, bhí táchan agan ranú beirt ó rangan na haon go dtí rangan na sé, agus tuna siad an chuid ebre tegann siad le chéile chola aine faoi cheannas an mútear takeíocht do Gaeilge. Bíon chlár faoi le leannacht acu ach go minic is idir phlé, bhíonn ar siúl ar chunas bailí, chunas an Gaeilge a chur chun cinn in ár Scoil seaganne. Agus a ríist, bíonn siad go minic ag chun linsa ar na tuismitheoirí mar hampla rééis an tára bhí dearmad dinta na tuismitheoirí an garbhán na gobar béidir bhí dearmad dinta acu ar an coppla focail Gaeilge. So bhí muid a phléis seo le na gasar agus dúirt siad, bhfuil ceirt faoi béidir began ín ceol Gaeilge chasa ar máidin le meabhar gan na tuismitheoirí, go bhfuil siad ag an Scoil agus go gaithfidh siad Gaeilge labhairt, sin smaoineh beag iontach. Chomála sin, níl sam cén cóchta tá ag haimhis ach tá bín ceara páistí ó rangan na trí go dtí sé a dul amach le na níán gach am sosa agus gach am lón cúntar Gaeilge ar an dream agus tá sé th cían bíte do baint na gosach a chéile géir go amach agus cúna thuirt go na níán agus go hálainne de eáil má agus chun siad ceist bhfuil ceata go chlárbáin a thuirt amach chlárbeh bán, agus bíonn siad má ag duna airis ar an rud atá siad a feicáilinn san rang muide na bailí a úsáid an muide chun na Gaeilge chur chun cinn. So sin rud a iontacha leis brálinn na níán iad a eáil tíocht. A ríist tá muid a bhád níos gníomhí béidir ar na meán hóseilta tá muid ar ex faoi láthair faoi ag Scoil B. Tá mutéis a chorú I dhéana ar an sih idirlí na scoile tá agan agus tá muid ar Facebook. Tá muid caiint fersin béidir ar YouTube príomhaideach a bhhanú gan Scoil ina mé na páistí an glibíní beag go lúbíní aglah berte na hanna caiinte rudí be go mar sin a chur suas séir. Sin rud stói is tábhacht Róine ná go meach na páistí an labhairt ina ganún téin agus bheith géisteach le na chéile ag labhairt ina ganún féin. Déanaan cuid go choiste na Gaeilge déanann siad tafad ar na hanna caiinte be go tá bailí le chéile acu san gona rangan na níán agus chun siad suas ar síosá é agus sin an úsáideach gona rangan na sin. Now, ma dóla mar rud a be faoin toras seo se go gahamid an cumarsáid a choneáil oscailte a gcónaí le tuismitheoirí is cahamid a bheith bailú ólais a gcónaí. Ní féidir riamh sí siar agus rá áit an job sin genta lena mar am inis le rud a cinteile. So rib na saoin an sin chuirmid ceisnar amach ar na tuismitheoirí faoi an teanga a labhairtear a dealaí na scoile seine. An spruchas mó a bhí leis an taide seo béidir ná an Ghaeilge a leanúach ón Chumaranga a leanú go dtí gataí na scoile a leanú seach go dtí na tealaí agus ceann go na ceistin anú péidir an na toirí tháinig réis ón gceisneoir sin ná go bhhétaí beganí níos mó ebre eile I dhéana ar léthreacht Gaeilge ábhar léthreacht Gaeilge Somália. So tá a rís cois na Gaeilge a chur le chéile lista beag go leabhar Gaeilge go bhhétaí béidir chur bhhailligh na tuismitheoirí ribh na nollaigh chun iad a bheala béidir smaoinú ar leabhar Gaeilge go nollaigh agus freisin thugmuid faoi deara ón gceisneoir
bhfuil ceapan tríocha cúig fáin géad gan na tuismothirí nach bhfuil breanú ar an stáisiún nua ionintach cúla cethir. So tá muid géar beidir poblíocht a dhéana tá sé sa taide gur áis ionintach é an deis a bheith násaí síiste de fáiste agus beganín breanú ar chláir cinint ascoilge go gairnse go mór go méidir nach bhfuil tú haon lífa go nGaeilge ach go gairnse go mór an páiste is sprága go bheice an páiste nach sa scoil amháin atá an Ghaeilge go bhféidir leis bheith samála freisin. Agus me beg nach teachaí ag an deire is múntar mé spirálinn ar gur seftna a riint lena chéile agus seo ceangan na seftna tarsúlam sa bhí láthair I mar rang atá gaibbrú th cían. So is cruiscín is féidir cín plastic almas míle, but cruiscín fála ar popper é cehead atá an. Agus gach maidin Roinneann Áine beag ó Usca beag, ní intim gona gasar cén tainnim atá anas Áine rúnda é chum sus ar magnéis é ar an gláirbáin agus is sé job at amsan a bheith géisteach amach gon duine sin an anim sin a rit an le Dea-chleachtais le Laura Scoilge. Now ag dear an le nar breanna mar an tainnim agus ma ecim go ran duine sin dine iirecht ionintach fógram an tainnim gon rang agus bháin an rang graman. Mar ran duine sin ag duine iirecht chomá sin ní ógram an tainnim mar nói ní jafan an rang an graman agus bíonn beganín bíonn beganín dímach ach ag an nám céna ó híomh an sprága eto sé de tuairtá chéile cluisiimiad feicimiad a rá nuair a bhíonn spéidir duine cinnte duna dearmad an Ghaeilge a labhairt. So is fiú é a phríal bíon sprioc an ar nói chuid gan ran a ranín siad rud a cinint jazz over intis a cinint jazz ag tús an nervvín an cruiscín fálah an ceán a rana siad fiéidir na sconan thug mé seachláid teó freisin rib na sauna. Ba rud é bhíní déine ar rénos ach tá mé dhéana neis agus ceapann siad go rud ionintach é. An ceán nua a raní acu ná bácail, be muid ag bácail coci boga sínsir a ríist is rud a dhéanaan a gcónaí ach ceapann siad san go margheallar na gramán é. So tá sé gaibbrú th cían camérá agus thug sé rábhí an cruiscín sinna léana. Ní rud é seo bhés atóirú chula heachtain na chula chaicíis. So sin é háide más rud é go bhfuil aon cheiste go faoi aon rud vís gur láthair sin é má rifost Áine Ní Thuathail ag gmail.com ben fear sásta aon rud a riint dib. Gur míle maithagaí. Gur míle maithagad Áine as an gcaint spreagúil sin beag le cúnamh dé beag deis ag deire an teisiún in cheistena nó in multi-practicúla mar thugáine dúin a roinnt. Ach leanamid a ra díreach chuig Laura Nic Grianna. Is as ran a ferristó hóchas de Laura ach tá sí amóine bhain sé seo sí rasamsa tá sí amóine na naíonán le 8 mbliana nuas. Fair played agus ina príomhide an am céanna ar Gaelscoil Eois. So fága mé fótaí gur mí magadar. Gur míle maigah as bhéon seániu agus buíthas le tónaí ó Gaeloideachas a thug choradún seániu agus cógáideachas lá as bheith cíga bliain ar an nád. Agus mar dúir si is príomheideachas mé táideachas na naine in eis le 8 mbliana agus tá mar phríomhheide le 3 bliana na déag ag Ghaeilge a gan Mhuineacháin. Agus níl sin a bhádó seo sa mar sin dúirt me go dúirthing léarbh Steve ar cuasaí Gaeloideachas a gan Mhuineacháin mar ggóil sibh a nace lehain seo. So tá cead a Gaelscoil a gan Mhuineacháin scoilrás a garafach rás, Gaelscoil alta na mála Mhuineacháin mu chéin in Ghaeilge agus Gaelscoil Lurgan a mála na Lurgan agus tá Gael chalaiste bhainigan chalaiste óréal. Agus tuisbin an léarscoildíh cá bhfuil na scoiltathe loníthe agus go muid scapaí amach frídin chundaí ar fád agus an sin an spotta dearagan sin a Gael chalaiste óréal. Tá tarthaí an daon airmhann seo agus tuisbrin se gur a Mhuineacháin go raibh 8 géad agus 8 ó 7 delta ná 5.5
fan géad de líon omlan na nGaeilge bunscoil sa chunda freastal Gaelscoil in sa bhliain fiche dá agus bhí méadú mórtacha líon na nGaeilge sinna agus ag level na hir bunscoil an tart bheith ceirichéad delta ag freastal chala seoirial agus is stáithe go Gaillimhe aim Brendan O'Duffy lu mar sin farmór ó chud in airneal na Gaelscoilíachta sa chunda tá sé mar chaithir le trí chindan na Gaelscoil sinna agus mar phríomh ide an Gael chala seoirial so tá go leor ebridéanta ag sin an nuas frítin blianta ar chun Gaillideachas a gan Mhuineacháin. Agus is cúis ehis a bheith able to gur chunda Mhuineacháin an chunda is fearr sa stáittíh mí dá bhla clia agus na cantar Gaelteachta a bhfuil an líon smó delta ag freastal chalaiste ar Gaelscoil agus fiú gur Mhuineacháin an cuiiciú chunda is slú daonra in sa tír, so sílim go bhfuil éach déanta in sa chunda ó hiú Gaillideachas dé. So our most Gaelscoil there's my gynny'n cwrsys rydbig astor so gynny le well ma astor hen Ghaeilge le tribli an the jeg an nuas so Sean canter an chorin agus tuisbin an sin faste and daar na leerscoil an tuisbin an cawal na delta on Scoil a teacht as agus ní bhain go si teacht as bailachlúnós ach na cantar margurge hart ar an fiú trasna gan dain chavan tag an bus ó Mhuineacháin a hanváidín agus tá céad agus a fichan ní delta ag freastal ar an Scoil fi lethir. Le teacht an seo nniu chrasna mis an teáran chuig chuire so sin go symbol is a the an tíomh seo den tír ó gáil ó chlúnós go dtí an chavan an seo chuig chuire a chrasnaí mis an teáran agus the implachtaí ag sin just agus raham a fríd sin an so Pís begális fi clúnós ballabeg le déanra de 1,800 duine, so cantar teáran. Bhí sé buailte go halc ag na trobladíns na 7dí agus na 8dí. Agus tá 8 móthir iste agus amá agus sin 5 cinn trasnan teáran an sin. Agus stáigh bhfuil implachtaí ag sin dúine mar Scoil mar go leor den am na tuismathirí beidir gur fáisiid daoine ó na sé condaid agus go leor den am níor ó Gaeilge ar bí níor leachsiid leis an Gaeilge sa Scoil beidir na rólam siad Gaeilge ar bí ná Gaeilge ar an bhegan a bhí ag na tuismathirí sin. Ach faoi lethir tá céirethe fan géad den phobal ó chéadtha íasachta agus mar sin tá brú ar na seirbhísí in sa cheantar. Tá bhí ard díostaíocht agus the go fáil level ard bachtainachta agus gnuhfuilteachta íseal ideachas a gantar chlúnós. So le ddíra le tuisbin daobh prófa in na Scoile tá an cíga sé fan géad ó bhála chlúnós trí fan géad darnaltaí ó cheantar hart ar chlúnós in na páistí agus ní fan géad a hagan trasna na teáranna ón tuaisceart. So seo stair na Scoile so an nídéag na chuig buíú na Scoil agus drámdígrasa ón cheantar a bhaí Bhí an Scoil dús as cinn siapa sa cheantar, ní róstad is buan níor éhin an Roinneann Scoil agus began dá na tuismathirí bhaí an Scoil factas bailthe an ára go dhéanú le na múnseirí i dhéala an nám. De réir chéile bhg an Scoil go dtí an siomh seo a mí faoin tua, tíh mí do bhála chlúnós runniu cháú ar an Scoil. Agus osclaíomh rís go hafaiciú le an sin an 2001 go fáil ní róstad is buan ag an Scoil. So ghé hamra ranga agus trotha páiste bhí ag an nám sin. An sin in sa Háisme héin mar phríomhidin sa Scoil an 2010 agus an sa bhliain fiche dá dhéag bhg an Scoil isteach go dtí an Scoil réamhhéanta seo is tithe mála chlúnós. Híomh de chud an bord ideachas agus eilena an chavan agus Mhuineacháin. Is an sinna for an Scoil an stad is buan don cheadúir agus galú forignih uirúing agus ba Scoil berteide a bhí an le céirethe delta in sin ag an nám sin. So tá muidir cantir bblion dé go chun.
So an scoileanna fi leis ta céad sa fi ní delta going to stad is deis tuaithe as far as patronach de patron na scala. Tá cuigar winter ranga going ta Mhuineacháin Gaeloideachas Eois specialta going. Chuntar reachta na specialta. Tá naíonra an lethar agan agus mar Laura Áine an thabhairt a bhainins le naíonra tá naíonra sin ó hús. Agus ní bhain go se thabhairt ó hiú páistí a chur thuganne. Ach fiú an eis agus mé ag teas na naíonan an bontaiste atá leis an naíonra agus na páistí a hagan ó naíonra sa Scoil. Fiú go na teirmí siimplí sin arálas ac ar hagan siad a seas na naíonan. Bhil cad go mháil go dtíon léirthas. Tá na dehannaí, tá na hebhratha, na nehanna sin a bheith muid ag teas ag tús na bliana dá na naíonan. Tá sé acu ag teachtasteach go heirithe na páistí sin a teag teach. So is cinse bín muid cant faoi ebhrathe agus páistí ag teachta ré ach an bhaintas atá sin acu aithn tún difer idir an páiste hagan ó naíonra agus an páiste beidir nárástal ar an naíonra. Ach ribh amnálaigh bín siad bhád níos commasí den Gaeilge. Tan thabhairt mar rectal an naíonra club breakfast a dún mar sin ta síomh na scala oscailte ó lehanné háachtar máidún go dtí lehanné chuig tróna. Chur an foran an naíonra club breakfast ar siúil an sin tan naíonra a héin sin na ECCE. Tá se lein faoi lethir sin fiche dá páistí freistalir. Agus an sin higlann ar páistí a freistalir an clubí ar Scotland sin éiti higla Oberbala dhéanú. Déine eil agus tá sé oscailt sin as go dtí lehanné chuig. Agus mar dúirt mar sin cin an rudí is smó, na feiban is smó teag tuismarí na cuam leanaí agus sin an chiad cheiste thugan tuismathirí nua áramsa agus iad a teach na scala an bhfuil cuam leanaí sa Scoil seo an jiglam a fáiste egal an seo ar máidín, luar máidín agus máil tróna. Agus chomáile sin tá rúnaí féilí agus glantar agin. An Scoil gan bhfuil buíthas le dia in é bhí sé gealta dún ní mbliana chun gcuimid Scoil agus forraigh na bhuair agus seo éanais an pictar thuas an seo sin an greengraf a lachma iné de híomh na Scala, so le codú dé a mí lunas na bliana se hugging be an Scoil ar nua gan 8 seamra ranga hála faoi dhearú níl hála gan ré hamra de Eois specialta agus bíige hamra gan naíonra tí hin sin fásta agus is rud thabhairt a sin dúing mar go mé deabatar níos smó páistí legus de san naíonra agus go mé sé deabatar a bheith rinse idir bliana hín agus bliana dá. Mar tá sin miltin a Jackar dá na stúrthirí san naíonra faoi lethir na si teachtaiste a bhád níos áige agus ag máscún sin beidir ní bhíonn si deabatar an dulchan cinn céaran a dhéanú bhún na Gaeilge na siad máscaí a frídí heile. So aniuad me go Laura Áine sin Beatha Teanga an éis ionta seo a the ag Gaeloideachas. Tá sé le leoran ar lína atá agus na hacuiní takeíochta a héin leis. Tá go leor áhar wacnamhann sin in san document sin agus is fiú é agus sibh tuairt faoin féinmheastar ag Scala fiú im líana, má sibh smuoitiú díú iste ar an Gaeilge hóseilta agus na Chumarsáide an sprí agus an tóisiúlathe. Tá go leor smuointí agus churann ag smuoinúmuid agus tá seiclas daon sin agus measanú a heaglaat tú chuir ag smuoinú faoi phobal na Scala agus an Gaeilge úsáidin siad agus policy Gaeilge na Scala. So seo na cabbaidil a lig a the in san seo Beatha Teanga agus is stáithe ggóil me se go léirí se ar trí chéine acu thocail a tíiri se ar go leor acu fiú arcu foirne agus ceis na Gaeilge sin cin mór faoi lethir agus an aspa muinseí in na Gaelscoilnaí. Ach na trí chéine tá me se a go léirú istearthú inniu ná an Gaeilge sa glós. Pobl na Gaeilge las muid a dheataí na Scala agus takeíocht teanga de thuismathirí ná de chiomhneoirí. Stáithe gur sin an dúchlein is mó tugann na páistí a chur ag cantíomh an mhaí dá an seamra ranga an mhaí sa glós agus stáithe go bhfuil a bhfuil leor chfuil sibh a lig faoin the seo spreag an Gaeilge le sprí tá sé go hénta ar fád. Tá chun rinsmuointí chuirtíomh bhí rudaí úsáidethe a d'obair go maiid dúine sa Scoil níl muid forfa agus
le coidú déanaar a bhís an Scoil nua a ging be deabatar níos mó takeíochtaí a thurfáil an na páistí faoi lethir tá clós mór a bhaine going tan na níoine ag máscu fríd leis na páistí ní sinne agus nelas a go an rud main ná an drachrad sin de mé ebatar gaachlós defriúil a bheith agad sílam nach mé an méid sin nuirt an na níine agus iad ag fólam na Gaeilge ag tús na bliana. So bhings ag máú ag tús na Scoil bliana a chiad charme am a chaithú ag ddíú ar na riachtanis hanga na páistí go formúil na cluichí clóise bhúnú don na páistí ága agus na páistí ní sinne agus go dtí iad a chur gobar le chéile an sin a mí sa chlós agus stáigh sin ar siúil ag go leor daoine. Na nehan na canse chuir tífa an mhuiach clós agus iad a gimmart sport agus na cluichí éirithe. Tá le ling carpeide has cluichí a bhúnú dífa agus na Bheatha Teanga sin a thuir tífa. Bín na canarí curdes agin sin na páisiú rang chuig sa sé a hen sa má ag sugrú ag sa sprílan na páisiú agus mar dúirtáine tá a grís tíhan a gal amach ag sugrú leis na páisiú níos áige. Tarlan sin go maiid ag túsna blian is stáithe de réir heile smaile na gasrí agus na gesathe gáil amach agus a bheith ag sugrú péil agus na rudí sin eile rud eile atá go maiid ná an timpplacht taranne Gaeile a chruthútíh mí seo scáilsóganne tá pósterí háisiime Jimlíanna freisaí na seachtaine a chur ar heisbant tíh mí mustíh mí sa lós agus nuair bhín siad i genú línan sin ar a bhfuilan an chlog bín an múnseir ag codú leis na páistí na freisaí ré agus ag máú iad agus ag spreagú cadíad freisaí na seachtaine tá muidir ddíú isteachar. Pósterí mar hampla a chrathú agus tá go leor tíim go leor scoileanna bhfuil na nehanna canse an mhuiach chlós acu agus is ionta iad sin. Seo cólachtaí agus tháinig mar cindan na cólachtaí in seo an sníach seaastan aniu. Charlie Fox Sainz dhéanann siad go leor cótaí Gaeilge atá ionta fiúnta agus taranse a heaglaat a chrathú a mí in sa chlós agus ar náid tá cágan sin le go leor pósterí de mé tú ebtar iad a thuirteigh dinseart le airan níos cruaige agus a hasas a másam san amsir a chur ar chrathú a mí sa chlós bhí se go hinnta. So smuintí eile le hahantas a thuirt do Gaeltaí atá ag déanú an iarachta seo cin den na rudí a dúsaid muid ná na crypi Gaeilge agus seo na ranganna is sfér ag spalpú Gaeilge in mhuiach chlós. So bhí na crypi amach leis an winter in sa chlós na a bhí sása an agus má chfuil se páiste ag cantin Gaeilge chug se na crypi dífa. Agus in sin chuir siad sin iste faoi rangs agus bhí rang an foiiste aim an rang a hí go bunan sin tá féilí maithú go a ebatar rudí chuir le eile ó smuintí agus an rang is smó a bhfuil crypi acu ag jeirú na míasta fain si dua se casa le kosher pizza ná uachtarráit na rud mar sin casa le na rudíú é tú héanaine. Tickid Gaelic cranchar na duisina a cheannach lá. Cin an rudí rinmid na rangan in ní sinne na tickidí a dhearú haring siad pictarí aú agus bhí na páistí le gur bís feiceil cé a dhearí an tickid a fear siad sin ar a lóir siad Gaelic a mhuiach chlós. Duisina Gaelic tá cólachtaí maithí cas le mála náige tá mu deabatar duisina jazz a Gaelic cheannach tuife agus a thuirte mád an na páistí an gcurd a Gaeilge fásta mar dúirt tú aine agus an haimhhesin sin smáilefa an ról sin a lacu agus ról na ceannaireachta go héirithe an na páistí ní sinne. Cantar clós na seachtaine gréangraf ar chléir aitheantas na scála, beidir cór na tuirte má don teachting rinneid sin rinneid tréala sin fásta agus suhananta speisialta a chaithú don teachtain ar fád gur dhéad sin cantar clós na seachtaine ná Gaeilge ar na seachtaine rud a bhí ag rísan na páistí agus cinse táid cinse inis go mín sin ag da sa háartar na minseí cantin Gaeilge leis na duisina tá agin na clásannaí a lige tacu. So pobl na Gaeilge inis las míad an Scoil dhéanam písabeh cantar ar sin. So tá sé táhacht an nasc sin a chruthú le pobl na Gaeilge tú míad a dheataí na Scoile. Ima Scoil sa tá ceire heile an bhfuil
tuismthar an a bhfuil Gaeilge líofacha agus barteach sin múinteoirí sa Scoil. So níl mar an de phobal an cheantar bud ar Gaeilge líofa a lóir dhéanann siad iarachta agus an taharing go bhfuil agris ínta a Mhuineacháin le Gaeilge agus déanamh chuirsí sarú sin. Ach seach rinn smaointí díobh ceardlan sa leorlan tá leorlan an chunda ag glúnás agus chuann siad ceardlan ínta Gaeilge ar siúil beidir uair na gás a bhliain, drámís na Hurricane, fashionna bhfuil commórtaí an tú, ceáil chud amach Gaeilge club na sport, toras chun na Gaelteachta, cuairtar Gaelscoil na Eois a cheantar rinneid sin fásta agus begréile a bheith ar dúntas leis sin dhéanú ach inis níl an támaging na rudí seo dhéanú níos mó faríir tá muidir le faoihrú ama agus go leor díal ar siúls na Scoilteach bhí sé jazz rud mar sin dhéanú. Chuirde pin choúthirt de íchainteirí ceiliúile na í ar scalaí le Gaeilge hartiste na Scoile, so go bhhecinn na páistí ghfuil an teangaí beá, tíomh muid a dheaftaí na Scoile. After an Gaeilgeachas the sacramentí ácadú Scoile Gaeilge fásta agus cultúil an éitiúil le Beatha Teanga. Seo rint denna just greengraf na defriúil in Neorland, Taras a chuim a jargadín Gaelteach agus na buaitirí ó Náis. Tan tahair in go bhfuil common or club sport Calívan dhéanann siad sin aníireachta sin Gaeilge is club éitiúil iad tá coppla dúis bunte maitheacha margheall níireachta dhéanann siad bhí an forann sinseir a leige cantin Gaeilge in sin acu le tomult a chur rangan i Gaeilge ar fáil dá ghaoíonn sa club agus tá deá obair ag club Calívan in ar Gundaí ó hiún na Gaeilge de. So bhfuil just seo rinn smaointí le tuairtíomh ó an eagraíocht seo tá Mhuineacháin le Gaeilge an taine ar críomh de chunrú na Gaeilge a far muoine trí scéim áras na Gaeilge, scéim forbartha líonra Gaeilge. So eagraíonn Mhuineacháin le Gaeilge imeachtaí sóisialta, imeachtaí teaghlaí, rang na Gaeilge, campi áige agus go leor eile agus híalma go rinthín coide go sin libh, Scoil si bhfuil beidir a goman Gaeilge tú mí dáhar Scoil, agus is fiú ag ácadú mar seo smaointí a eil le rudí difriúil le chur siúil. An seo ar chléonn sin díreach na himimeachtaí Gaeilge tar siúil ag Mhuineacháin le Gaeilge an Jerry seachtain is seo a bhain. Ceardlan pátarachta Circle Córa bíonn sin ar siúil le gafe acu go minic afran Gaeilge uair sa bhí Mhuineacháin agus grúpa siúlaide. Tá siad onanta dígrasa agus onanta mai ag chur rudí imeachtaí ar siúil ó pháistí ága go pháistí ní sinne. Chuir siad bhí Jean Cursaí Gaeilge, tá ágras Mhuineacháin an grúpaí Gaeilge tá teaghlaí agus pháistí, tugtar codú tá brégan acu, theagla gáil se máidín de sahar le de pháiste, beulú le tuismathirí eile a bhfuil simacu sa Gaeilge agus a pháistí a thógáil le Gaeilge. Chuann siad léachtaí ar siúil ar tapatí maithe Gaeilge, campi saoirí, de pháistí ága agus de pháistí ní sinne. Rinn siad Gaeilgeí, far siad comedians iste le Gaeilge acu. Lena Jailey and Mhuineacháin air pod chríalú na Gaeilge. Chuir siad ball ar siúil don na déagarí bhí amar dáia chuig sin, agus mai an nás go dhéanú leis an Gaelchála sé éitiúil fásta, agus na páistí sin, na déaltaí sin a tharint iste le codú lá agus an Gaeilge churchan cinn ina goman hain. Chuir siad le garma a Gaeilge ar siúil sílam gur sin ácaid ionta fiúnta le chuirsí sa dhéanú dá na déaltaí ar teiste cén na garma Gaeilge atá a mhuihin sin. Céalaí Gaeilge agus toras Gaelteachta agrann siad cinn a hanna le bbliain chuig Gaelteacht difriúil agus churann siad láistín agus a hanrad ar fáil dífa. Seo smaointí eile déanta agus tí na daoine ní sinne a tharint iste scalaíochtaí Gaelteacht ar chur ar fáil do Gaeltaí agus ceiliú nálaigh na mán fríd Gaeilge. Chuann siad fáilte raibh daí na nálaigh a han bliain, fiú bíonn tréinal méhan agus club aclaíochta acu fríd Gaeilge agus rudí difriúil cástala the Great Gaelic Bake Off.
Bucha mé réin is go dtí Ghaeilge Teanga de thuismothirí agus luaí Áine go leor an ról an thuismothair agus inis just le chuirsí dhéanú ar an dearcú dearafa a leith na Gaeilge, cén dóil é chothú agus is spregú. Is dá go bhfuil go leor de seo gentagah ach rudaí a dhéanam in Scoil hain ná an córeglas a lig a bheith hanga a hen sa maithaigh na tuismarí ná a heaglafa ceanglaí dhéanú idir facail agus rudaí mar sin. Rang na Gaeilge chur ar fáildíh agus cinn se go bhfuil go leor de sin ar siúil ins na Gaelscoil in lig ar fud na tíide ach an mín maran acu I freastal ar sin ceistile sílam marall ar COVID go bhfuil go leor Gaelscoilnaí atá buirtha in asfhí beidir Lord na Gaeilge agus an chaidean agus is cinnte go bhfuil ról thabhairt ag na tuismarí in sin a churchan cinn sála agus an dearcú atá acu ina leith leis na páistí. Is fiú pácas fáilte a chur ar fáil de thuismothirí nua le na cante ústaidethe seo cinn na leorann atá ag Gaeloideachas Jen córa an tainimetar. Leor bheith go Gaeilge chur na bhála agus beidir iad a chur ar anealas faoi pálasí Lord na Gaeilge in sa Scoil. Tá acuiní takeíocht eile ar fáil ag go leor den heagrasí Gaeilge muinteras tuismarí na Gaelteachta, glór na Gael, TG Cethir agus radio na Gaelteachta. So, an rud dhéan muid fásta ná lista de résaí úsáidethe a thuirte amach an cumarsáide dhéanú leat ar Scoil. Nar a chudann na tuismarí scartear an Scoil, go bhfulas acu go dtí na phrasaí le úsáid mádín YG agaid gur bhfuil le Lord leis an bhaintear, just éireachta dhéanú an méid Gaeilge agus is féidir le coppla facail sin a úsáid. Go leor don am tuismothirí nua ar bí a hagan leis an Scoil is riná agad páistí a chléirú sa Scoil an obairhála an cinn is mó a bhín sa chur buirte tú. Agus a gcónaí is smaile mar gur an rud a Harlaíonn sná go mín na páistí ag mún in na múnseirí ar na tuismothirí in é coppla mí agus go mín chance go ducha sé a ligarrás acu an Gaeilge sin a dólam siad beidir bliantí fáda hain. So is fiú cruniú álais ag tús na bliana. Atmosfér fáilte agus takeúil a thuirt donna tuismothirí fiú me déanann siad leat tá brónar mar an Gaeilge gom fiú iad a spreag agus ré úsáid coppla facail agus fáilte chu ribh. Takeíocht ó hiú fuamnú na wacail agus na léthreacht sin ceismhór agus sin buirthmhór a bhí an le linn COVID nuair a bhí na páistí sa bhála. Agus is cinnte go bhfuil Virginia ebaltar rudaí ar nós físean ná cinál chlás leor a rintlá ná na múntarí mutéin tafada dhéanú ar na fuamana agus iad a chráú agus a cheáú ag na tuismothirí. Leor an ranta agus denta chur na bhála den na Níoine, tá go leor clos leor an an eisiis ag séad an sí, má úsáid an tú na leoraní bheige séad an sí, tá si de lig ar líne. Bhí na tuismarí beidir buir na réin siad na leor seo na bhála ach níl acu a gáil ar síomh séad an sí agus an crepa bhfuilú agus léon an leor amach de diad. Beidir ggóilmid oglar rih an facail síosa agus teangdá a né COVID ach tá is éis ionta fáinne rudí mar seo dhéanú agus álas a rint leis na tuismothirí. Phrasaí úsáidethe a chur na bhálaigh na tuismothirí agus álas a chur ar fáildaí faoi app na Gaeilge agus éis ionta cúla cethir agus beidir iad a spreagú cúla cethir chur ar siúil níos mó sa bhála. Chomáile sin beidir fiú teangaí an chlós agus an spórt a rint leis na tuismothirí son siad ag sugrú sa bhála agus go málann siad iad coppla facail le Lord lá agus iad a mhuí beidir in an parc sugrúthe. Agus freastal ar ácadí Gaeilge agus dhéan maidíireacht ácadí a chur ar siúil sa Scoil a chud is seanstan na tuismarí agus Gaeilge úsáid na fiú éisteach leis cos le breakfast a Gaeilge rinnemuid ionach álaíochta sa Scoil agus rinne páistí chur lethir den na tuismarí ar na turg na bhfuil ag rinsead. Mar chuid den seachtain mata rinnemuid táíocht mata sa dhéantar agus beagán den na tuismothirí a bhfuil amach faoin ar leis na páistí ag láraach na freirí den táíocht mata agus bhí an táíocht hanga agus bhí na páistí abaltar na tuismothirí a bhúnú ó hiú teirmí mata de.
agus sin a bhfuil le ré agam san leis gur míle maithigh as bhain éiste agus mu a ceisian ar bí agus.